Çira êrişê rojnamegeran kenê? Mahir Üzmez. Yew civak de eke rojnamegeran ser o zext bibo, vernî roca î civakê bînî tahluke de yê. Ewro Tirkîya û Vakurê Kurdistanî de verê roca civakê tarîxê dewleta tirkî de heya enka xeterîya eno hewayê hama nêdîyo. 8ê Hezîrana 2022 de 22 hebî kedkarê çapemenîya azade Serdar Altan, Mehmet Ali Ertaş, Safiye Alagaş, Gülşen Koçuk, Aziz Oruç, Ömer Çelik, Suat Doğuhan, Ramazan Geciken, Esmer Tunç, Neşe Toprak, Zeynel Abidin Bulut, Mazlum Doğan Güler, Mehmet Şahin, Elif Unger, İbrahim Koyuncu, Remziye Temel, Mehmet Yalçın, Abdurrahman Öncü, Lezgin Akdeniz, Kadir Bayram, Feynaz Koçuk û Îhsan Güler Amed de ameyî binçimkerdene. 8 rojî binçimkerdiş ra pey 16 rojnamegerî ameyî tepiştene. Eno êriş rojnamegeranê kurdan ser o ni yewin o û ana aseno ke ni zî peynîyin bo. Eynî wextî de megna enî êrişan çi yo û kamcî mesajê enî êrişan semedê civakî esto? Ez bawer kena bersiva ena persi semedê verê roja ma zaf muhîm a. Serverê dewleta tirke Recep Tayyip Erdoğan eynî 20 serrî yo bi îqtîdarê xo de ke şarî veşneno. Ni heta hew û huqûqî de yew çî welat rê verdayo, ni heta aborî de, ni zî yew hêvî semedê şaran verdayo. Bi eynî atmosferî reyde Erdoğan mecbur mendo ke yew weçînitîs bivirazo. Eke xo rê yew serfîrazîya jurayê peyda bikero, ewro weçînitîsan virazeno. Labelê heya enka zî Erdoğanî yew serfîrazî peyda nêkerdo, coka roze bi roze zilmê xo vêşî keno. Ma yew bi yew hewildanê Erdoğanî yê peynîyan benê. Erdoğanî par aşma Sibate de yew êriş ser Garê de viraşt û eynî êrişî de ser nêkewt. Heya xeylê eskerê ci zî ameyî kiştene. Tira pey aşma Gulane de dest pê dagirkerdena Metîna, Avaşîn û Zapî kerd, reyna ser nêkewt. Kinarê bînî ra êrişê xo ser HDPyî de vêşî kerd û heta enka wazeno HDP pado. Emsar 17ê aşma Nîsane de newe ra êrişanê xo en rê herêma Zaptî dest pêkerd. Şima beno ke enka bipersê û vajê eno êrişê eskerî û tepiştişê rojnamegeran reyde çi eleqe esto? Eleqe zaf o. Roza ke eynî êrişî dest pêkerdî, ni çapemenîya Erdoğanî, ni zî Erdoğanî bi xo eynî êrişanê peyênan de qala wendayanê xo nêkerdî. Heya ke çapemenîya azade nî eskeranê ke ameyî kiştene û ameyî birîndar kerdene eşkera kerdî, a roz ra heya ena roze çapemenîya azade bîya hedefê Erdoğanî. Erdoğanî seyr kerd nêkerd, niştana eynî şerê Zaptî ser bikewo û ser o zî jûrê ci bi rayîrê çapemenîya azade reyde vecîyayî orte, êrişê xo vêşî kerdî. Eke bi yew qalê reydî bivajî, Erdoğan verva gerîlayan şerê Zapî vînî keno, hêrsê xo zî çapemenîya azade ra veceno. A diyîn zî reyna bi weçînitişî reyde eleqedar o. Erdoğan heya weçînitişan nêwazeno yew vecîyo ser rayîrê ci ser. Cinî ci rê asteng bî, cinîyan ser o zext viraşt. HDP vernîya ci de findeno, HDP ser o her roze zext virazeno. HDK semedê ci pirsgirek bî, ser HDK de zî zext û zilmê xo berdewam keno. Erdoğan çand zextî bikero, çand zilmî bikero, yew vecîno orte. Eno zîrrê ci, dizdîya ci pêro vecîyena orte. Erdoğan neçar mendo. Bi ena neçarîya xo êrişanê xo vêşî keno. Bi ena neçarîya xo zextê xo ser çapemenîya azade vêşî keno. La kay Erdoğanî xo vîr ra kerdo. Çapemenîya azade şagirtê Apê Musayan, Gurbetellî Ersozan û Cengîz Altunayan a. În verva zilmî çok nêda erdan. Şagirtê ci qet çok nêdanê erdî. Heya çapemenîya azade biba, bizanê ke zilm û zilmkarî niştana vernîya xo bivîno.